Avtonomiyanın 7-ci, 8-ci, 9-cu yaslalarında plana görä remont işleri başladılar. Kimi grupaların içindä üstün remont geçirilener. Başka uşak başçalarında lääzım derindän remont yapmaa. İyülün 15'inä kadar kapadık üç çocuk başçasını, ama şindi onnar kapalı duraceklar ilk avgustastan, zerä insan da bizdä gitti tatilä, otpuskasına gitti. Şindi 59 gün. Büün kanunnara görä onnara büüldü. Onun için dä biz 3 ayın içindä yok nicä kolvermää 120 günä otpuska, zerä bir üç kreştä lääzım gitsin insan 2 ay otpuska, öbür üç kreştä dä taa 2 ay. Bu çıkêr bizdä zeedä, yazda bizdä var sadecä 3 ay. Onun için dä diil sadecä bu temizlik, ani biz yapêrız bizim bu kreşlerdä, ama ani insan da tatilä gider. Analar, bobalar, kimin uşakları bu yaslalara gezerlär, nışannadılar, ani onnar yok kimä bu vakıt uşakları braksınnar. Нам обещают, что постараются открыться к 1 августа, но мы очень сильно сомневаемся в этом. К сожалению, мы общались с примаром только в социальных сетях. Bizä adadılar, ani yaslalar harman ayın 1-indä açılaceklar, ama az umut var. Şindiki zaman primarlan sade uydu lafetmää internet sayfada. O söleer, ani işçilär tatilä gitsinnär lääzım, onuştan da uşak başçaları kapalı. Aslımı o sade yok ne söleyim. Biz aldık otpuskalarımızı uşaklarlan evdä oturmaa. Sayıkladık, ani bizim dinnenmä günnerimiz biter, açan yaslalar lääzım açılsın. Biz işä çıktık, uşaklar uşak başçasına gitmedilär. Onnar kapalı. Taa 3 afta gitmeyeceklär. Ne yapmaa, bilmeerim. Я не знаю, выворачиваться как можно. Бабушки, дедушки уже устали, мы отпуски отгуляли. Что нам делать? Komrat kasabasının primarı Sergey Anastasov teklif eder, analar, bobalar olsunnar taa annayan kurulmuş zor duruma. Hem bir bizim Moldovanın kasabalarında, hem dış tarafından, hem iç taraflarından, sanêrım, ani bir ay mı, 15 gün mü büük, nicä demää, zarar getirmeyecek aylelerimizä. Da insan bu annayacek, biz ani düzeriz o kreşleri onnarın uşakları için, bizim uşaklar için dä olsunnar hastalıksız. Küf var, çok işlär, ani kreşlerdä taa büünkü günä kadar vardı. Bu işlär diil lääzım olsun bizim çocuklarımızda. Komrat muniţipiyasının 8-ci uşak başçası kirez ayın 10-unda kapandı. Bu yıl üüretim kurumunda lääzımdı derindän remont maazada geçirilsin. Üç pavilyonu ısıtmaa hem lüzgerlerdän korutmaa. Hem üç grupanın içindä dä üstün remont geçirmää. Çalışêr, işleer üç brigada. Avgustun 1-indä açılmaa, ama nicä olacek, bilmeerim. Çalışêrız açılmaa, zerä benim dä var dört nepotum. Hep durêr evdä. Gelin durêr, dört uşak bak. Hem dä diil ani evdä durêr, o işleer. Ama uşakları bakêrlar taa büük uşaklar. Düzeriz üç pavilyon, üç grupada yapêrız remont. Bu yıl 7-ci uşak başçasında plana koyuldu derindän remontu geçirmää sade bir grupanın içindä. İşlär sırasınca gider, şindiki zaman diiştiriler erlär, duvarlar, tavan hem zamandaş elektrik sisteması koyulêr. Öndercinin laflarına görä, yasla vakıdında açılacek. Üüredicilär işä döneceklär, harman ayın 1-indä dä uşak başçası açılacek. Первоначально нас вообще закрыли на один месяц, но задержка была. İlktän bizim yaslıyı bir aya kapadılar, ama tenderlerin geçirilmesi biraz geçlendi. Biz ne kuvedimizdä var, savaşêrız, ama remontlan var işimiz. İsteeriz hızlı, ama kalitesi dä lääzım olsun. Но и качество должно быть. Komrat kasabasının bücetindän 1 milyon 600 bin ley yaslaların remontuna verildi. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.